Tere! Kuna minu mikrofon on nüüd sees ja ma ei saa enam teha ühtegi piuksu ilma, et see ei oleks niikuinii kõigile kuulda, siis parem hakkame juba pihta. Täna on siis selline kummaline päev, et me üritame rääkida Euroopa kirjandusest. Ja arvestades, et me oleme siin Euroopa viimaste paganate maal, on see esiotsa üks üpriski kahtlane ettevõtmine. Selles mõttes, et me kõik teame, mida tähendavad Euroopa direktiivid. Me kõik oleme teinud iroonilisi nalju nende banaanide kohta, mida tuleb mõõta täpsete sentimeetritega. Ja ometigi ei ole see praegu enam nali, sellepärast et minuga koos siin täna on Olivier Guèze, prantsuse kirjanik, ajakirjanik ja esseist, muuhulgas Prantsuse ühe tähtsama kirjandusauhinna Prix Renaudot laureaat 2017, ka eesti keelde tõlgitud raamatuga Joseph Mengele kadumine, aga nüüd on ta pannud kokku Prantsuse Euroopa Liidu eesistumise raames raamatu Le Grand Tour, mida võiks siis tõlkida eesti keelde kas suur tuur või suur ring. Ja nagu siin ka banderolli pealt on näha, see on siis Euroopa autoportree tema kirjanike poolt või tema kirjanike pilgu läbi. Ja siin on 27 autorit kõikidest Euroopa Liidu maadest. Eestit esindab selles kogumikus Tiit Aleksejev. Tere õhtust! Tiit Aleksejev tutvustamist ei vaja. Me ei pea teadma, et ta on Kirjanike Liidu esimees, me ei pea teadma, et ta on Euroopa Liidu kirjandusauhinna laureaat, me ei pea teadma, et ta on keskaja ajaloolane, sest seda kõike me niikuinii teame. Nüüd, kui minna selle raamatu juurde, Le Grand Tour, millest kohe asjaosalised ise hakkavad rääkima, siis mina ütlen sissejuhatuseks lihtsalt nii palju, et sai juba öeldud, et siin on 27 autorit erinevatest Euroopa Liidu riikidest ja jällegi, kui on selline projekt, et meil on 27 autorit, kellelt palutakse öelda midagi Euroopa kohta, siis eestlane vana rehepapp kõigepealt on küüniline ja mõtleb, et siit ei tule niikuinii midagi. Et see on, ühesõnaga, ei tea. Aga nende autorite hulgas on väga palju neid, kes on Eestis juba tõlgitud ja armastatud. Näiteks Prantsusmaad esindab Maëlys de Kerangal, mis on Leena Toomasbergi tõlkes paar aastat tagasi ilmunud. Leena on ka siin, võib kinnitada. Aga ühesõnaga see raamat oli eestlaste poolt tõesti väga armastatud, muuhulgas sai see tõlge ka Kultuurkapitali tõlke aastapreemia. Siis on näiteks Lätit esindamas Jānis Joonevs, tema raamat Jelgava on ka tõlgitud Mikk Rinsi poolt, räägib heavy metalli noorte kelmikast elust Lätis. Siis on näiteks Fernando Aramburu, Isamaa, tõlgitud Maria Kalli poolt, kirjastus Toledo andis selle hiljuti välja. Samuti eestlased lugesid seda ja ei mõelnud, et see on mingisugune europrojekt. Norman Manea ei vaja vist üldse tutvustamist. Riina Jesmin on teda nii hästi tõlkinud ja teda on nii hästi juba vastu võetud, ta on peaaegu nagu Eesti autor juba. Daniel Kelman, mulle tundub, et temalt on eesti keeles vähemalt vist mingi 5 raamatut. Mulle tundub, et maailma mõõtmine sai nagu kõige rohkem tähelepanu, aga igal juhul on ta nagu täiesti kodustatud
autor ka Eestis. Ja viimasena Lasno Krasnaor, ma hääldan valesti, ühesõnaga, see on peaaegu kultusraamat. Selle tõlkis Siiri Kolka paar aastat tagasi, see oli tema esimene tõlge. Ta sai ka selle eest Kultuurkapitali tõlkeaasta auhinna, aga tõesti inimesed lugesid seda ja käisid selle raamatu mõju all päevade kaupa ringi, nii et siin ei ole tegemist mingisuguse naljaga. Aga ülejäänud autorid on que j'ai oublié, ouais. Loomulikult ma unustasin Sofi Oksaneni, ilmselt sellepärast, et see on juba niivõrd Eesti autor, et mul on tunne, et teda ei ole isegi vaja tutvustada. Sofi Oksanen on siin raamatus siiski esindamas mitte Eestit, vaid Soomet. Ja tegelikult oleks ma leidnud veel raamatuid, mis on eesti keelde tõlgitud, aga lihtsalt mul oli ainult üks seljakott ja ma ei jaksanud rohkem tassida kui need. Nii et praegu me liigume edasi siis selle teadmisega, et see kõik on juba Eesti kultuuriruumis sees. Ja nüüd, kui mina päris ausalt ütlen, mida mina mõtlen, mina olen ka vana küünik ja mina ka ei armasta eurodirektiive, aga selle raamatu tekste lugedes oli selliseid, mille juures oli raske, ma ütleksin, pisaraid tagasi hoida ja oli selliseid, mille puhul läks südame alt õõnsaks või tekkisid külmavärinad, aga ma arvan, et me jõuame nende päris teemadeni hiljem. Kõigepealt oleks ikkagi hea, kui te räägiksite, kuidas selle raamatu idee Olivier üldse tekkis ja kuidas te jõudsite nagu selle reaalse esemeni. Kust see idée tuli? Miks? Déjà, bonsoir à tous. Vous m'entendez? Ouais. Je suis ravi d'être à Tallinn et vous remarquerez que si l'Estonie n'est pas le pays le plus peuplé d'Europe, l'Estonie est le seul pays à qui 2 textes sont consacrés dans ce livre. Mul on hea meel olla Tallinnas ja vaatamata sellele, et Eesti ei ole kõige rahvarohkem riik Euroopa Liidus, on siiski Eesti esindatud raamatus 2 tekstiga. Et donc il n'y a pas de texte sur la Finlande. Inutile de vous en dire plus. Ja Soome kohta ei olegi teksti. Alors, ce livre est né, on va dire, grâce à la présidence française de l'Union européenne. See teos sündis tänu Prantsusmaa eesistumisele Euroopa Liidu nõukogus. Parce que c'est un livre qui coûte très cher, avec beaucoup d'auteurs, beaucoup de traducteurs. Sest see on raamat, mis maksab palju, seal on palju autoreid, palju tõlkeid. Et sans les pouvoirs publics français, ce livre n'aurait jamais pu voir le jour. Ja ilma Prantsuse valitsuse toetuseta ei oleks see raamat kunagi sündinud. Donc maintenant que j'ai rendu hommage à la République française, je peux vous raconter exactement comment est né ce livre. Ja nüüd, kui ma olen öelnud oma tänusõnad Prantsuse Vabariigile, nüüd saan tõesti rääkida sellest, kuidas see raamat päriselt ka sündis. Alors, donc moi je me suis toujours considéré comme un Européen, on va dire un Européen d'expression française. Ma olen end alati pidanud eurooplaseks, nii-öelda eurooplase prantsuse väljenduseks. Et avec une grande passion, une grande fascination, une grande appétence pour la littérature européenne. Ja mul on alati olnud suur armastus Euroopa kirjanduse vastu. Et donc, à l'automne 2020, je voulais, à l'approche justement de cette présidence, je me disais qu'il y avait quelque chose à faire autour de la littérature ou de la culture européenne. Sügisel 2020, just enne eesistumise algust, ma mõtlesin, et tahaks luua midagi Euroopa kirjandusega seoses. Parce qu'en fait, je partais du point de vue d'un constat que je trouve totalement aberrant, que l'Union européenne, effectivement, s'occupe de la taille des bananes et de bien d'autres choses, mais ne s'est jamais intéressée véritablement
à la culture européenne, à définir cette culture européenne, à définir l'héritage européen. ja minu jaoks on alati olnud kurb see teadmine, et Euroopa Liit tegeleb väga palju just nimelt nende banaanide mõõtmisega, aga ei tegele niivõrd Euroopa kultuuriga ja Euroopa pärandiga. Donc il y a les bananes, mais il y a aussi par exemple les billets en euros qu'on a tous dans nos poches, qui n'ont pas été illustrés par des génies de la culture européenne, et Dieu sait qu'il y en a beaucoup, mais par des arcs et des ponts dessinés par un ordinateur. Jah, et ühelt poolt on banaanid ja meil on ka näiteks meie rahatähed, kus peal ei ole kuulsate Euroopa inimeste teosed, keda on olnud palju, vaid seal on välja mõeldud ehitised kujutatud. Il y a aussi par exemple à Bruxelles une statue absolument remarquable qui s'appelle l'homme qui marche. Brüsselis on ka üks huvitav monument, see on inimene, kõndiv inimene. Et cette statue est censée représenter, symboliser l'aventure européenne. Ja see monument peaks sümboliseerima Euroopat kui sellist. Alors ceux qui n'ont jamais vu cette statue, surtout ne la manquez pas lors de vos prochains passages à Bruxelles. Donc ce qui est censé symboliser l'aventure européenne, c'est un somnambule qui est sur le point de tomber dans le vide. Ja kes ei ole seda monumenti näinud, siis kui te olete Brüsselis, kindlasti minge vaatama, et see on kuu kõndija, kes astub tühjusesse. Donc aux États-Unis, on a la statue de la liberté, et en Europe, on a le somnambule qui tombe dans le vide. Niisiis Ameerika Ühendriikides on meil vabaduse sammas ja Euroopas on meil selline kõndija, kes astub tühjusesse. Donc, cette culture européenne qui n'a pas non plus été définie dans le traité constitutionnel européen, il était question de définir l'héritage, et finalement, il n'y a pas eu un mot sur l'héritage européen. Euroopa pärand ei ole ühegi sõnaga mainitud Euroopa aluslepingutes. Donc, je voulais travailler sur la culture européenne, et au départ, j'avais en tête l'organisation d'un grand congrès de la culture européenne. Niisiis ma tahtsin tegeleda Euroopa pärandiga, Euroopa kirjandusega ja tahtsin teha sellise Euroopa kirjanduse kongressi. Qui rassemblerait pas seulement des écrivains, mais des artistes de toutes sortes, des cinéastes, des metteurs en scène, des plasticiens. Mis ühendaks mitte ainult kirjanikke, vaid ka lavastajaid ja teisi kunstnikke. Pour justement définir à la fois cette culture, cet héritage, et pour qu'il y ait des débats tous ensemble. Donc je suis allé voir le secrétariat d'État aux affaires européennes au ministère des Affaires étrangères pour leur proposer ce projet. Ja ma tahtsin siis seda üritust korraldada, kus me kõik tuleksime kokku ja diskuteeriksime Euroopa pärandist, vaidleksime selle üle ja sellega seoses pöördusin Prantsuse välisministeeriumisse. Et eux ne voulaient pas faire ce grand congrès de la culture européenne, en tout cas pas tout de suite. Ja nemad ei tahtnud sellist Euroopa kultuurikongressi, vähemalt kohe praegu ei soovinud seda. Donc ils voulaient plutôt un objet, donc je leur ai évidemment proposé un livre, je ne suis pas capable de faire autre chose. Ja nad tahtsid päris eset, nii-öelda objekti, ja ma pakkusin neile välja sellise raamatu. Après, il fallait définir le concept. Et moi, j'avais été très marqué par un livre qui est un classique, on va dire, dans les sciences sociales françaises, qui s'appelle les lieux de mémoire. Ja tuli paika panna kontseptsioon ja mind on väga mõjutanud Prantsuse teos Les lieux de mémoire, ehk siis mälestuste kohad, mälupaigad. Et je me suis dit que ça n'avait jamais été fait pour l'Europe, en fait, qu'il n'y avait pas, justement, ces lieux de mémoire permettent de donner une approche très concrète, de donner des visages, justement, de raconter des histoires, de conter des destins, et c'est comme ça qu'est née l'idée du Grand Tour. Ja ma mõtlesin, et ei ole midagi sellist tehtud Euroopa kohta, mis räägiks konkreetsetest inimestest, saatustest, lugudeks, ja niimoodi sündiski raamat Le Grand Tour. Donc dans une approche quasiment antithétique à l'approche totalement désincarnée de la construction européenne des 70 dernières années. Et ma lihtsalt mõtlesin selle peale, et viimase 70 aasta jooksul ei ole Euroopat midagi esindanud, mingi sümbol ei ole tekkinud.
Donc il a été question, c'est ce qui a été fait finalement, de choisir 27 écrivains, un écrivain par État membre. Otsustasime siis, et projektis osaleb 27 kirjanikku, üks kirjanik igast liikmesriigist. Et ces écrivains, je leur ai demandé simplement de raconter un lieu chez eux qui évoque la culture ou l'histoire européenne. Ja ma palusin nendel kirjanikel valida üks koht nende riigis, mis sümboliseeriks nende riigi seost Euroopa kultuuriga. Et pour le reste, ils étaient totalement libres. Ils pouvaient choisir la forme de la fiction, la forme de la non-fiction. Certains auraient même pu écrire des poèmes. Ça n'a pas été le cas, mais ça aurait été tout à fait envisageable. Donc, liberté totale. Étant écrivain moi-même, je sais qu'un écrivain, il faut surtout ne pas lui donner trop de directives et le laisser travailler librement. Ja rohkem neil ei olnud siis mingisuguseid ülesandeid, nad võisid kirjutada ilukirjanduslikku teksti, mitte ilukirjanduslikku teksti, isegi luulet, seda küll keegi ei teinud, aga see oleks olnud võimalik, nii et kirjanikel oli täielik vabadus ja mina kui kirjanik tean, et see vabadus on hästi oluline kirjaniku jaoks. Et voilà pour la jeunesse du Grand Tour. Ja see oli siis Grand Touri sünnist paar sõna. Aga nüüd, aitäh, aga nüüd, kui me vaatame siia raamatu sisse, siis siin on 27 autorit küll, aga nad on jagatud peatükkideks. Meil on siin 7 peatükki, nad kannavad pealkirju Cicatrice, armid, errance, ma ei teagi, hulkumised või otsingud, siis kolmandaks fantom, kummitused, neljandaks chair, liha või ihu, viiendaks villégiature, suvituskohad, kuuendaks blessure, haavad, seitsmendaks nostalgie. Kas te räägiksite võib-olla, kuidas need jaotused tekkisid ja mida te üldse panite tähele nende tekstide sellises üldises iseloomus, sest nad olid kindlasti väga erinevad, aga ometi seal juba mingid elemendid hakkasid kokku mängima. Oui, je voulais classer ces textes autrement que par ordre alphabétique, par auteur ou par pays. Ma ei tahtnud neid tekste grupeerida näiteks kirjanike eesnimede järgi tähestiku järjekorras või siis riikide järgi tähestiku järjekorras. Et donc, comme j'ai une passion pour la symétrie, j'ai divisé 28 par... 28, donc il fallait que les chapitres que chaque partie, ait à peu près le même nombre de chapitres. Ma väga armastan sümmeetriat, nii et ma tahtsin, et igas peatükis oleks võrdne arv tekste. Symétrie ou arithmétique. Sümmeetriat või aritmeetikat. Je voulais entendre le mot arithmétique en estonien. Ma armastan sümmeetriat ja aritmeetikat. Merci. Et donc on est tombé sur ce chapitre, mais en fait, j'ai triché. Il y aurait pu simplement avoir 2 parties dans ce livre, fondamentalement. Aga tegelikult selles raamatus oleks võinud olla 2 osa. Quelle partie? Justement, j'arrive avec ces 2 parties. En gros, il y a presque la moitié des textes qui tournent vraiment sur l'affreux XXe siècle européen, autour des grands génocides du continent européen, perpétrés par les Européens, ou imposés aux Européens au XXe siècle. Et üks pool räägib 20. sajandi koledustest, genotsiididest, mida tegid eurooplased eurooplaste suhtes. Donc il y a un certain nombre de textes sur l'extermination des Juifs d'Europe, notamment d'Europe centrale et orientale. On teatud arv tekste juutide tapmisest Ida- ja Kesk-Euroopas. Il y a un certain nombre de textes aussi sur les ravages du communisme imposé par, on va dire, les soviéto-russes pendant 45 ans en Europe centrale et orientale. On ka tekste kommunismi õudustest 45 aasta jooksul Ida-Euroopas. L'italienne a écrit sur le fascisme. Itaalia tekst fašismi kohta. La portugaise a consacré la moitié de son texte à l'esclavage.
Portugali tekstist on poole pühendatud orjapidamisele. Le chypriote à l'invasion de son île par les Turcs en 1974. Küprose kirjanik kirjutas tema saare vallutamisest või sissetungist tema saarele türklaste poolt aastal 1974. Donc là, ce sont vraiment les plaies, les blessures, les cicatrices, les fantômes, tout ça, ça tourne autour de la même idée qu'on retrouve dans 3 ou 4 parties du livre. Nii et need on siis need haavad, need armid, need fantoomid, mille ümber siis käivad tekstid selles raamatus. Et puis l'autre partie, qui est plus hétérogène, on va dire, je trouve qu'elle tourne autour de ce qu'on pourrait appeler les lieux communs européens. Ja teine osa tekstidest, mis on selline mitmekesisem, ma ütleks, see räägib siis Euroopa paikadest. Tous ces lieux, en fait, qui composent le paysage européen et qu'on retrouve du nord au sud, de l'est à l'ouest du continent. Need on need paigad, mis on sümboliseerivad Euroopat, on selle nägu põhjast lõunasse ja läänest itta. Donc il y a la gare, il y a le musée, le site archéologique. On rongijaam, muuseum, arheoloogiline paik näiteks. La station balnéaire, la station thermale. Kuurort ja siis thermaalkuurort. Les cafés. Kohvikud. Donc vraiment tout ce qu'on trouve en Europe. Il y a aussi les colonies d'artistes qui font partie de l'histoire européenne. Là, ce sont les 2 textes d'ailleurs qui se ressemblent et qui se renvoient un petit peu, le texte hollandais et le texte danois. Ja on ka nii-öelda kunstnike ühendused, mis on osa Euroopa ajaloost ja näiteks neist räägib Madalmaade ja Taani tekstid, mis on omavahel sarnased. Et puis il y a le texte de Tite. Ja on ka Tiidu tekst. Parce qu'il faut parler du texte de Tite. Sest peab Tiidu tekstist rääkima. Non, mais juste un mot. Le texte de Tite, pour moi, il est quelque part, c'est une espèce de trait d'union entre les 2 grandes parties en fait, qui composent le recueil. Ma tahtsin lihtsalt öelda, et Tiidu tekst on minu jaoks see ühendav lüli, mis ühendab neid 2 osa sellest teosest. C'est votre rue du diamant. See on teie du laboratoire. Oui, c'est ça. Laboratooriumi tänav. Ce que je voulais dire. Diamant est la traduction en français de laboratoire. Que j'ai découverte cet après-midi. Donc Tite va en parler, mais effectivement, on est entre la mémoire du communisme et d'autres lieux qui composent la ville européenne. Tiit räägib sellest täpsemalt, aga me räägime mälestustest kommunismist ja teistest osadest, mis on selle linna jaoks olulised. Donc voilà, il y a des textes, en gros, il y a très souvent un jeu de miroir entre les textes, et c'est comme ça que je les ai classés. Et j'ai aussi essayé que les chapitres se suivent, ne se ressemblent pas, pour qu'il y ait aussi des aérations, parce qu'il y a des textes qui sont effectivement très durs dans ce recueil. Et need tekstid siis omavahel peegeldavad nii-öelda teineteist ja ma tahtsingi need niimoodi klassifitseerida. Aga samas ma ei tahtnud, et need tekstid, mis teineteisele järgnevad, oleksid liiga ühesugused. Ma tahtsin, et nende vahel oleks õhku. Mõned tekstid on tõesti liiga rasked. Aga eks ole, see tekivad need jaotused kommunismi kuritööd ja siis ütleme väga suurelt üldistades fašismi kuritööd, see torkab silma, aga minule torkasid silma veel mõned asjad ja ma lihtsalt küsin, et kas teie koostajana panite ka seda tähele või äkki mina teen mingisugust soovlugemist. Mulle esiteks tundus, et ma ei näinud peaaegu ühtegi teksti, mis vaataks tulevikku, et kõik vaatasid taha. Teiseks mulle tundus, et oli suur vahe ikkagi Ida-Euroopa ja Lääne-Euroopa kirjanike vahel, et Lääne-Euroopa kirjanike puhul, see on muidugi nagu suur lahmimine ja
natuke meelevaldne, aga siiski on nii, et kui on probleem, siis tundub, et see probleem on nagu punktuaalne või puudutab ainult ühte isikut, aga maailm ise siiski ei kao, et me oleme kindlad maailma olemasolus, aga need tekstid, mis on Ida-Euroopa poolt, seal on ikkagi tunne, et me oleme lihtsalt mitte isegi kuristiku äärel, vaid juba kuristiku sees. Et noh, et see, et isegi päike võetakse meilt ära, et see on täiesti iseenesestmõistetav. Et kas koostajana oli selline pilk kuidagi ka, kas see võis kuidagi niimoodi olla või nägin mina lihtsalt seal seda, mida ma tahtsin näha? Non, c'est vrai, je me suis fait les mêmes observations que vous. See on tõsi, ma panin samu asju tähele nagu teiegi. Kas te võiksite siis rääkida nendest näiteks Norman Manea tekst ja need teised, näiteks Krasnohorkai tekst ja kus ei ole tõesti lihtsalt mitte mingit lootust? Non, bien sûr. Alors déjà, je pense que ce qui va être intéressant dans l'avenir avec ce livre, c'est que ce livre, quelque part, donne l'esprit du temps, le zeitgeist de l'Europe avant la guerre en Ukraine. Ma arvan, et tulevikus on see raamat huvitav sellepärast, et ta annab meile nii-öelda annab edasi Euroopa vaimu enne Ukraina sõda. Il donne l'état d'esprit de la fin d'une période qui, à mes yeux, s'est ouverte le 9 novembre 89. Minu jaoks avab see raamat selle perioodi, mis minu silmis algas 9. novembril 1989. Donc évidemment avec la chute du mur, et on sent justement la fin d'une période, on sent cette espèce de fatigue, on sent que l'Europe à ce moment-là, c'est-à-dire à l'été 21, est un continent fatigué qui a du mal à regarder vers l'avenir. Ja ma räägin muidugi Berliini müüri langemise hetkest ja me näeme selles raamatus seda väsimust, et Euroopa on väsinud kontinent, mis ei suuda tulevikku vaadata. Et donc j'ai fait ce même constat de vous concernant l'absence quelque part de textes portés vers le futur. Ka mina nägin seda, et seal ei olnud tekste, mis oleks tulevikku suunatud. Alors qu'il aurait pu y avoir des textes beaucoup plus légers, puisque j'ai demandé simplement d'écrire sur un lieu. Donc ça aurait pu être sur un café, ça aurait pu être sur un pont, ça aurait pu être quelque chose justement qui regarde vers l'avant. Ja tegelikult need tekstid oleks saanud olla palju kergemad, kui nad olid, sest lihtsalt ma palusin kirjanikel kirjutada ühest paigast, see oleks võinud olla kohvik või mingisugune sild. Et donc c'est intéressant justement sur la psyché européenne, sans vouloir trop généraliser, chaque écrivain a sa subjectivité, mais il n'empêche que le fait que 27 textes sur 27 et aucun ne porte sur l'avenir, je pense que ça en dit assez long sur la façon dont les Européens se regardent eux-mêmes. Ja see näitab meile seda Euroopa psüühikat nii-öelda. Ma ei tahaks nagu liigselt üldistada, aga me näeme nendes tekstides, et 27 teksti 27-st ja nende seas ei ole ühtegi, mis vaataks tulevikku. Ça, c'est pour le premier constat. Concernant le deuxième, je pense simplement que l'expérience de l'histoire que vous avez en Europe orientale est tout à fait différente de l'expérience de l'histoire que nous avons en Europe occidentale depuis 1945. See oli esimese punkti kohta. Mis puudutab seda teist teie tähelepanekut, siis ma tahaksin mainida, et teie ajaloo kogemus Ida-Euroopas on täiesti erinev meie lääne-eurooplaste ajaloolisest kogemusest alates aastast 1945. Et à part les plus jeunes dans cette salle, vous avez subi le totalitarisme de la Russie soviétique, par exemple, de l'Union soviétique. Vous étiez emprisonné en Union soviétique. Donc, évidemment, pour les gens qui ont plus de 40 ans aujourd'hui, il y a ce rapport à l'histoire qui est beaucoup plus dur que ma génération qui est née 30 ans après la Seconde Guerre mondiale. Välja arvatud kõige nooremad siin saalis olete teie läbi elanud
totalitarismi õudused, Nõukogude Liidu õudused, te olite vangis Nõukogude Liidus ja see on täiesti teine lähenemine võrreldes sellega, mis on meil näiteks 40-aastastel inimestel Lääne-Euroopas. D'ailleurs, j'en profite pour faire une parenthèse. Je pense que quelque part la non-reconnaissance ou la reconnaissance insuffisante des souffrances, des crimes, ce que je considère personnellement comme une forme de génocide culturel opéré par les soviétiques pendant 45 ans, est l'une des raisons finalement des divisions persistantes entre l'Est et l'Ouest du continent aujourd'hui. Ma arvan, et see mitte nende kannatuste ja nende kuritegude mitte tunnustamine või mitte piisav tunnustamine, ma räägin praegu sellest nii-öelda kultuurilisest genotsiidist, mis on Ida-Euroopas toimunud 45 aasta jooksul, see on üks põhjuseid, miks Ida- ja Lääne-Euroopa vahel on suured lahknevused praegu. Et donc cette expérience historique différente, évidemment, on la retrouve dans les textes des auteurs de la région. Ja see erinev ajalooline kogemus peegeldubki siinse piirkonna kirjanike tekstides. Et donc si on prend effectivement le texte de Norman Manea, Norman Manea est né en 1936 en Bukovine, en Roumanie. Räägime näiteks Norman Maneast, kes sündis aastal 1936 Bukovinas, Rumeenias. Et donc Manea a été déporté à 5 ans en Transnistrie. Quand il avait 5 ans. Kui ta oli 5-aastane, siis ta küüditati Transnistriasse. Comme juif pendant la Seconde Guerre mondiale. Sest ta oli juut teise maailmasõja ajal. Et ensuite, il a vécu sous 40 ans de régime communiste, dont les 20 dernières années sous Ceausescu. Ja siis elas ta 40 aastat Ceausescu režiimi all. Alors, il se trouve que Manea est l'écrivain que je connais le mieux personnellement du recueil. Ma tunnen teda just kõige rohkem nende kirjanike seast, kes on panustanud sellesse teosesse. Et donc Manea m'a raconté 1000 fois combien il était difficile et même impossible d'être écrivain sous Ceausescu. Ja Manea on mulle rääkinud sellest, kui raske või pea võimatu oli olla kirjanik Ceausescu režiimi ajal. Et donc à 50 ans, il a quitté la Roumanie. Kui ta oli 50-aastane, lahkus ta Rumeeniast. À la fin des années 80, mais évidemment, jusqu'à son dernier souffle, il sera marqué par ces 50 premières années qui au fond sont imprégnées, sont marquées du saut dramatique de l'histoire. Ta lahkus 80ndate aastate lõpus, aga muidugi jääb elu lõpuni teda mõjutama need esimesed 50 aastat traagilisi sündmusi tema elus. Et tous les textes de Manea, y compris celui qui consacre à sa province natale, la Bukovine, sont marqués par ces thèmes-là. Ja kõik tema tekstid, kaasa arvatud tema tekst raamatus Le Grand Tour, peegeldavad seda esimese 50 aasta valu. Et si on le compare au texte de l'auteur, de l'autrice, en l'occurrence la plus jeune du texte, qui est la Belge. Ja kui me võrdleme teda näiteks kõige noorema kirjanikuga, kes on kogumikku panustanud, Belgia esindajaga. Donc c'est évidemment un rapport à l'histoire qui est totalement différent. La Belge raconte l'introduction de l'euro dans son village en Belgique quand elle avait, je ne sais plus, 12 ans. Et see on siis täiesti erinev nägemus ja ajalooline kogemus, et Belgia esindaja räägib euro kasutuselevõtust tema külas Belgias, siis kui ta oli 12-aastane. Donc ce sont des expériences incomparables et c'est ce qui fait aussi la richesse du recueil, justement. C'est d'avoir des auteurs de tous les âges et avec des expériences historiques tout à fait différentes. Ja neid ei saa üldse omavahel kuidagi võrrelda ja see ongi selle kogumiku rikkus, et on erinevast vanusest inimesed, kes räägivad täiesti erinevast ajaloolisest kogemusest. Et si on prend le texte de Krasnaorkai, ja kui me võtame näiteks Krasnaorkai teksti, qui pour moi est probablement le plus littéraire parce que on ne sait pas exactement, enfin il parle de sa ville natale, ce que j'ai découvert par la suite, mais on ne sait pas si les personnages dont il parle ont existé ou pas existé. Ja see on kõige kirjanduslikum tekst minu silmis. Ta räägib oma sünnilinnast, aga ta räägib inimestest, kes võib-olla eksisteerisid päriselt või eksisteerinud, seda ei tea.
Et donc, en discutant avec le patron de Grasset, on réfléchissait. En gros, Krasnaorka, il nous raconte l'histoire d'une petite ville, l'histoire d'un enfant qui joue, probablement lui-même, et qui nous raconte le destin de personnages qui ont tous disparu. Ja kui me rääkisime kirjastajaga, et põhimõtteliselt ta räägib väiksest linnast, kus mängib laps ja me näeme, et ta räägib seal inimestest, kes on kõik kadunud. Alors, est-ce que c'est la métaphore de ce qui s'est passé au XXe siècle en Europe centrale, c'est-à-dire un bouleversement complet, la disparition sur bien des points de toute une civilisation? Et kas see siis peegeldab seda, mis juhtus Kesk-Euroopas 20. sajandil, et täielik muutumine, kogu maailm muutus ja olulised asjad elust kadusid täielikult ära? Ou alors est-ce que c'est la métaphore des changements sociétaux imposés par le communisme qui correspondent à peu près à la jeunesse de Krasnaorka, puisqu'il est né dans les années 50? Või on see metafoor nendest muutustest, mis on kaasa toonud Nõukogude võim, sest see võib rääkida ka autori noorusest, sest ta on Ou est-ce que c'est... Il est né dans les années 50. Sest ta sündis 50. aastatel. Ou alors est-ce que c'est encore la métaphore de la transition après justement la chute du mur de Berlin, avec là aussi une transformation très radicale, très brutale des sociétés? Või on see metafoor Berliini müüri langemise järgsest ajast, kui me nägime suuri muutusi? Et donc, peu importe, quelque part, chacun le ressent comme il veut, mais toujours est-il que là aussi, on sent un rapport à l'histoire qui est évidemment très très marqué par justement l'histoire de la région, qui encore une fois est très très différente de celle de l'Europe de l'Ouest depuis 1945. Igaüks võib näha sellest seda, mida ta ise soovib, aga tõesti selles loos on näha, et autorid on mõjutanud selle piirkonna ajalugu, mis on täiesti erinev Lääne-Euroopa ajaloost sel perioodil. Ja igal juhul on see, et see väike poiss, kes esimestes lõikudes hüppab mööda kõnniteed ja katsub mitte kukkuda parempoolsele tänavakivile, autor tuleb selle sama poisi juurde raamatu lõpus tagasi, teksti lõpus tagasi ja ütleb talle, et kui ma vähegi oleks saanud, ma oleks talle öelnud, ära mine edasi. Nii et ükskõik, mille sümbol see oli, aga Manea tahab talle öelda, ära mine edasi. Non, mais comme souvent chez Krasnaorka, c'est assez mystérieux et chacun a la possibilité ou la chance d'imaginer ce qu'il a envie d'imaginer concernant ce petit garçon. On ne sait pas si c'est du passé, si c'est du présent, si c'est du futur, si c'est lui, si c'est une métaphore, mais vraiment je trouve que ça fonctionne. Et c'est sa ville de naissance. Alors ce qui est intéressant, pardon. Ja tema puhul on alati midagi müstilist ja tegelikult igaüks võib endale ette kujutada, mida ta ise soovib. See võib rääkida minevikust, see võib rääkida olevikust või tulevikust, see võib rääkida temast endast, see võib olla metafoor ja. Quand j'ai présenté le livre à Vienne, j'ai un très très bon ami hongrois qui était là. Kui ma esitasin seda raamatut Viinis, mul oli Ungari sõber kohal. Et qui m'a dit que sa mère était en classe avec Krasnaorka. Ils viennent justement de la même petite ville. Ja ta rääkis, et tema ema käis ühes klassis Krasnaorkaiga, ta on pärit samast linnast. Et donc visiblement ces personnages ont existé. Ja nii et tundub, et need tegelased eksisteerisid reaalsuses. Parce que la mère de mon ami en connaissait aussi quelques-uns. Sest minu sõbra ema tundis neist mõningaid. Ma nüüd pöördun natukene teise küsimuse juurde. Ma olen vaadanud intervjuusid, mis on tehtud Olivier Kesiga selle raamatu asjus ja tihti on kerkinud üles see küsimus, et kus on ukrainlased,
et terve Euroopa räägib juba varsti 3 kuud ukrainlastest, ukrainlasi ei ole. Olivier Gees vastab alati, et ukrainlasi ei ole, sellepärast et lihtsalt sellel hetkel, kui see projekt tekkis, esitati palve Euroopa Liidu riikide autoritele ja müstilisel kombel ainus tekst kogumikus, mis räägib Ukrainast, on Tiit Aleksejevi tekst, kes ometi oleks võinud ju kirjutada mulgikapsast ja ma ei tea, muhumütsidest, eks ole. Et Tiit, kuidas sinu Rumeenia tekst samuti natuke. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Mais celui de Tite encore plus, effectivement. Ouais. Muidugi Tiidu tekst puudutab Ukrainat rohkem. Et Tiit, kas sa räägiksid, kuidas tekkis sinul 1,5 aastat tagasi arusaamine, et sa pead rääkima ukrainlastest Laboratooriumi tänaval, kuigi siis me ei teadnud, mis praegu hakkab toimuma? Jaa, tere õhtust, et minu lugu, mis räägib mälupaigast, tõesti nii nagu see idee oli, mõnes mõttes on loogiline, et kõik need lood on suunatud minevikku, kuna kõik need lood räägivad mälust või mäletamisest. Ja minu lugu sündis unenäost. Ma parajasti kirjutasin ühte armastuslugu või õigemini näidendit, mille keskmes oli armastuslugu Liiv Lanna ja vallutaja vahel ja ma nägin unes ühte müürilõiku ja ma püüdsin tuvastada, kus see on ja ma sain aru, et see on Laboratooriumi tänaval. Ja seejärel Olivier Gees võttis minuga ühendust ja tegi ettepaneku kirjutada kogumikku ja ma mõtlesin, et huvitav, milline see mälupaik siis on, et kogu Tallinn on üks ainus suur mälupaik. Aga ma sain aru, et midagi on just seal Laboratooriumi tänaval, sest selleks hetkeks ma olin selle müürilõigu tuvastanud. See on siis Suurtüki tänava ja Laboratooriumi tänava ristil. Ja ma mõtlesin, et küll ma selle mälupaiga ära tunnen. Ma jalutasin sinna ja mul on selline teooria, et kirjutamine on kehaline tegevus, et ei piisa ainult ettekujutamisest või fabritseerimisest, et lugu tuleb füüsiliselt tunda ja endast läbi lasta ja ma läksin selle müürilõigu ette, ei tundnud midagi. ja mõtlesin, et hea küll. Ja ma hakkasin pikki seda tänavat edasi minema, see on kummaline paik Tallinnas, siin on üks näitus sellest samast Laboratooriumi tänavast, kellel on soovi võib hiljem vaadata. Ta on ajatu paik, ta on jäänud kui 80-ndatesse või 70-ndatesse või 60-ndatesse. Kui vaadata neid ajastu fotosid, siis muutused on minimaalsed. Ja järsku ma nägin seal väravat, kus on sellised raudneedid. Ja samasugune värav on Tripolis, Tripoli tsitadelli ees ja see tekitas mingi mälulaengu. Siis ma hakkasin mõtlema, et mis selle värava taga on. Ja värava taga on 3 käega Jumalaema kirik või siis Ukraina kultuurikeskus, kuidas keegi soovib näha. Ja ma olin 2014. aastal Kiievis, kui Maidan suitses veel sõna otseses mõttes ja kui ajaloolasele jättis mulle väga sügava mulje, ma sain aru, et midagi muutub Euroopa tulevikus just nimelt, mitte ajaloos. Ja kummalisel kombel selle värava ees seistes ma sain aru, et see on minu mälupaik, mis seostub Ukrainaga. Ja need, kes ei tea, Ukraina kultuurikeskuse hingeks on mees, kelle nimi on Anatoli Lutjuk, isa Anatoli, ja tema on saanud ülesandeks palvetada Eesti looduse eest, ohustatud liikide eest, nende liikide eest, mis on kantud, kes on kantud punasesse raamatusse. Ja see on mind alati hämmastanud, et kuidas ukrainlane võtab enda peale
Eesti kaitsmise. Ja lisaks on isa Anatoli rajanud kabeli oma kätega, kus on Eesti ilusaim ikoon, kes soovib, võib järele vaadata seal samal laboratooriumi tänaval. Ja kui ma seal värava ees seisin, mul tuli see Maidan silme ette järsku. Mul tuli meelde, kuidas see Maidan suitses ja kuidas vabatahtlikud läksid rindele 2014. aastal, kui sõda Donetskis algas. Ja mis seal oli erilist, kui ma vaatasin neid vabatahtlikke, neil ei olnud isegi vormielementi, nagu öeldakse Kaitseväes, neil olid dressid või ketsid, mingid spordijalatsid, ja nad lihtsalt läksid oma kodumaa eest võitlema. Ja see jättis ka sügava mulje kui ajaloolasele. Ja siis ma sain aru, et kuidagi laboratooriumi tänaval kohtuvad kõik need lood, minu mälupaigad. Ja samal ajal see müürilõik, mis seostus tsistertslastega, kuna armastusloo või näidendi tegevus toimub tsistertslaste kloostris, oli seal kohal ja ma ei saanudki aru, kuidas. Aga nüüd selle loo kirjutamise käigus tuli vastus, et see ring sai täis. Et see on omamoodi põnev lugu ja ma olen tänulik Olivele, et ta selle pakkumise tegi, sest muidu ma ei oleks seda ringi kunagi täis saanud. Aga ma kirjutasin 2014. aasta Ukrainast, ma kirjutasin Ukraina sõjast, aga nüüd see sõda, mis praegu käib, mõistagi ei ole võrreldav, aga see vaimsus, mis ukrainlastel toona oli, kindlasti on, et see on ehk ainult tugevamaks läinud. Ja kui see kogumik ilmus, see oli ka huvitav hetk, et seda kogumikku esitleti Pariisis 3. märtsil 2022 ja Ukraina sõda oli juba alanud ja siis tõesti tekkis see seos, et minu mälupaik, mis on väga selgelt Tallinna ja feodaaltsivilisatsiooni mälupaik, sest kogu laboratooriumi tänav on üks ainus suur keskaja ajalugu, et see on ootamatult seotud Ukrainaga. Ja siis tuli seal esitlusel seletada, et kuidas nii. Ja nüüd see on autorile selline kiusatus, et tal tekib kiusatus mängida prohvetit, aga mõistagi seal ei olnud midagi prohvetlikku, võib-olla kokkulangevus. Selline lühivastus. Aga kas sa nüüd oled hakanud kahtlustama endas selgeltnägija võimeid tagantjärgi olude sunnil? Ja Juri Lotman ütles kunagi ilusasti, et kui keegi räägib teile, et ta suudab tulevikku ette näha, siis ärge uskuge, see ei ole võimalik. Ja samal ajal ise oma teostes suudab ta seda suurepäraselt. Nii et mine võta kinni, aga jah, ma enda puhul neid võimeid ei kahtlusta. Aga kui tulla selle lähteülesande juurde, mis autoritele anti, miks pidid autorid kirjeldama kohta? Miks, kui me räägime sellest, et idee on kuidagi anda Euroopale tagasi ühine kultuur, miks see pidi olema üldse kirjandus? Miks ei võinud näiteks olla mingisugune visuaalne kunstiliik, mis on ometi ilma keeleta palju kergemini mõistetav inimestele? Või miks ei võinud olla näiteks mingisugune muusikaline operatsioon? Näiteks lihtsalt tuua üks näide, raamatu moto on Kraftwerki Trans-Europe Express, eks ole, laulu sõnad siia niimoodi kirjalikult ära toodud. Ja see näeb välja tohutult sõbralik. Ja see näeb välja selline vahva Euroopat ühendav asi, aga tegelikult minu põlvkonnale, ma arvan, et inimesed, kes on kusagil 45-55 vahel, see meloodia on midagi niisugust, mida mina kardan siiamaale, sest me kõik
kes me umbes sellel ajal väiksed olime, me mäletame, et oli tuumapommi hirm ja siis oli see hirmus saade Maailm täna, mis algas selle ta-ta-ta-ta, ma ei hakka rohkem laulma, aga ühesõnaga mina tegelesin kodus sellega, et ma käisin paaniliselt ringi ja keerasin raadionuppu vaiksemaks, sest mul oli tunne, et kui minu vanemad ei kuule selle saate algust, kui nad ei kuule neid järjekordseid hirmsaid uudiseid, et kurjad ameeriklased ähvardavad meid tuumapommiga, et siis mina, väike laps, kuidagi suudan seda katastroofi ära hoida. Euroopas ilmselt seda hirmu ei olnud, selle meloodiaga seostuvad hoopis mingisugused teistsugused asjad, ometi see on mingi asi, mis meid nagu ühendab, võib-olla kusagil Inglismaal või ma ei tea, Madagaskaril seonduvad veel mingisugused kolmandad asjad, aga miks valida selline keerulisem projekt nagu koht ja kirjandus? Déjà parce que je ne peux faire que de la littérature, donc je suis très limité. Juba sellepärast, et mina saan ainult kirjandusega tegeleda, ma olen väga piiratud. Je pense peut-être que j'aurais choisi un autre médium si j'avais la capacité technique, si j'avais une formation, mais ce n'est pas le cas. Ja ma oleks võib-olla valinud mingi teise meediumi, kui mul oleks tehniline ettevalmistus, kui ma oleksin vastava hariduse saanud, aga see ei ole nii. Et parce que, deuxièmement, évidemment, avec la littérature, avec très peu de moyens, on peut raconter toutes les histoires possibles. On peut aborder tous les paysages, toutes les histoires, tous les destins. Ja kirjandus annab meile selle võimaluse väikeste piiratud vahenditega rääkida väga paljudest asjadest, paljudest maastikest, paljudest lugudest. Ensuite, concernant les lieux, l'idée de ce livre, c'était aussi quelque part de dessiner une carte symbolique de l'Europe. Mis puudutab kohti, siis selle raamatu eesmärk oli luua ka Euroopa sümboolne kaart. Et au fond, je trouve que quand on lit le Grand Tour, on a envie de voyager, on a envie de découvrir ces lieux. Moi, quand je suis venu ici, je voulais voir la rue du labyrinthe. Laboratoire. J'y arriverai jamais. La rue du laboratoire. C'est le labyrinthe aussi. Non, c'est pas le diamant, c'est pas le labyrinthe, c'est le laboratoire. D'ici la fin, je vais y arriver. Ja mulle tundub, et seda raamatut lugedes tekib inimestel soov reisida, et kui mina tulin Eestisse siia, ma tahtsin kohe näha seda laboratooriumi tänavat, mille nimi mul ei meenu tihti. Je trouve qu'un lieu permet évidemment d'ancrer une histoire, de créer une géographie et symbolique et émotionnelle et précise par ailleurs. Ma arvan, et see koht just võimaldab selle loo nii-öelda kinnitada mingi kohaga, et rääkida nii sümboolsest kui emotsionaalsest poolest. Après, un autre concept qui m'aurait intéressé, c'est par exemple parler de la nourriture. Chaque écrivain écrit un texte sur un plat de chez lui qui nous raconterait peut-être son pays ou quelque chose de plus personnel. Ja teine kontseptsioon, mis oleks näiteks olnud võimalik, on rääkida toidust. Iga kirjanik oleks kirjutanud mõnest roast, mis sümboliseerib tema riiki ja räägib võib-olla midagi isiklikult. Donc ça pourrait être pour la prochaine présidence française de l'Union européenne dans 13 ans. Võib-olla me teeme seda Prantsusmaa järgmise eesistumise ajal 13 aasta pärast. Et si l'Ukraine, la Moldavie, la Géorgie et tous les autres des Balkans entrent dans 20 ans peut-être? Ja võib-olla siis ka 20 aasta pärast, kui Euroopa Liiduga on ühinenud Ukraina, Moldova, Gruusia ja teised Balkani riigid. Mais je pense aussi par exemple à un autre thème moi qui m'intéresserait, sur lequel j'ai déjà un peu commencé à travailler, ce seraient des nouvelles érotiques européennes qui seraient ancrées justement dans un paysage, dans une géographie très particulière. Ja teine huvitav teema on, mille kallal ma juba olen alustanud tööd, on Euroopa erootiliste lugude kogumik. Oui. Ok, je sais pas. Donc ça c'est un concept qui m'intéresse beaucoup parce qu'on est quand même, je pense que l'Europe est de très loin le continent le plus libéral en la matière. Il y a un érotisme européen qui nous différencie
de l'Amérique, du monde musulman, de l'Asie, de l'Afrique. Et c'est quelque chose, à mon avis, qui serait intéressant d'explorer et qui, là aussi, permettrait d'incarner au sens propre du terme la culture européenne. ja see on selline kontseptsioon, mis mind väga huvitab, sest ma arvan, et Euroopas on see liberaalsus, see erotism, mida ei saa võrrelda ei Ameerika ega Aasia ega Aafrika omaga, mida saab avastada ja selle läbi avastada ka Euroopa kultuuri. Mais bon, pour l'instant, c'est les lieux. Aga praegu on need kohad, paigad. aga mulle tundub, et teil on mingisugune ka enda kindel definitsioon Euroopa kultuurist läbi ruumi. L'espace. Ma kuulsin seda ühes intervjuus. Teilt küsiti, kuidas te, kuigi see on väga raske, aga et kuidas te kuidagi moodigi prooviksite defineerida Euroopa kultuuri ja te defineerisite läbi ruumi seda. De s'approprier de... Oui, en fait, évidemment, il y a 1000 définitions de la culture européenne et ce qui fait le charme de l'Europe. Si on sent, pardon. Euroopa kultuuril on 1000 erinevat definitsiooni ja see ongi Euroopa charme. Donc il y a évidemment ces grands mouvements transnationaux qui ont constitué les grandes étapes de l'histoire européenne. Need suured rahvastevahelised liikumised, mis on saanud osaks Euroopa ajaloost. D'abord, évidemment, l'héritage judéo-gréco-romain. On siis juudi Kreeka-Rooma pärand, Ensuite, le christianisme, kristlus, même si vous êtes des païens. vaatamata sellele, et teie olete paganad. Ensuite, les schismes au sein du christianisme qui ont traversé tout le continent européen. Siis need lõhed kristluse sees, mis on puudutanud kogu Euroopa kontinenti. Ensuite, la remise en cause justement de cette empreinte chrétienne. La remise en cause de l'empreinte chrétienne. Ja kogu aeg oleme esitanud küsimusi kristluse kohta. Avec d'abord l'humanisme et surtout avec les Lumières. Humanismi raames ja ka valgustusajastul. On pourrait s'amuser longtemps à essayer de définir quels sont les éléments, mais je trouve fondamentalement que peut-être cette définition de la culture européenne, elle peut tenir en quelques phrases et elle tournerait autour de l'idée de la culture de la transgression. Neid definitsioone võib otsida lõputult, aga mina arvan, et see kõik keerleb üleastumiste kultuuri ümber. La culture européenne est une succession de transgressions. Euroopa ajalugu on erinevate üleastumiste jada. Première transgression fondamentale, c'est du paganisme au christianisme. Esimene suur üleastumine oli paganlusest kristlusesse. Transgression du catholicisme par le protestantisme. Seejärel oli siis katolitsismist protestantismi üleminek. Transgression de la religion par les Lumières. Seejärel religioonist üleminemine valgustusajastusse. Transgression des dogmes par la science. Samuti dogmadest lahtiütlemine tänu teadusele. Transgression de la nature par l'industrie. Üleminek looduselt tööstusesse. Transgression des cultures à l'extérieur de l'Europe avec les grandes conquêtes, les grandes invasions, l'impérialisme. Ja siis me näeme ka üleastumist Euroopast välja imperialismi ajastul. Et en littérature, la transgression avec l'invention de l'ironie, qui Ja- est vraiment une invention européenne. Ja Euroopas me näeme seda näiteks läbi iroonia leiutamisele kirjanduses, sest Euroopas leiutatigi iroonia kirjanduses. Donc, si je voulais faire très vite, et je pense que ce serait intéressant de poser la même question à Tite, mais j'imagine que vous l'aviez envisagé. Ma räägin siis lühidalt, ma arvan, j'emploierai, et Tiidule oleks huvitav sama küsimus esitada. Deux mots en fait, deux mots valises, ce serait donc cette idée de la transgression, et ce serait l'idée du fleuve.
Ma rääkisin juba sellest üleastumiste ideest ja tooksin välja ka sellise jõe mõtte. Jõgi on oluline märksõna. Pour moi, la culture européenne pourrait être vraiment symbolisée par le fleuve, c'est-à-dire évidemment ce cours d'eau qui unit les hommes, qui unit les économies, qui permet des échanges, toutes sortes d'échanges. See on selline jõgi, mis ühendab inimesi, majandusi, mis võimaldab vahetada erinevaid asju, kogemusi. Et lorsqu'on voyage en Europe, comme c'est mon cas presque depuis toujours, on voit bien qu'en fait l'Europe est une succession de fleuves. Ja Euroopas ringi reisides, mina teen seda juba ammusest ajast, et me näeme, et seda jõe ideed Euroopas. Et que le point de départ de l'Europe en tant que continent, en tant que culture, justement, c'est cette succession de fleuves qui se rencontrent, qui se croisent, qui se jettent les uns dans les autres. Ja Euroopa ajalugu on selline jõgede jada, mis suubuvad teineteise sisse ja voolavad. Après, moi, je suis un enfant de Strasbourg, donc j'ai été très marqué par le Rhin, évidemment, et qui fait cette connexion entre la Suisse, la France, l'Allemagne, les Pays-Bas et la mer du Nord. Mina olen Strasbourgi poiss ja muidugi mind on väga mõjutanud Reini jõgi, mis ühendab paljusid erinevaid Euroopa riike. Siin on huvitav hetk, et me oleme täiesti vastandlikel seisukohtadel, et toome natuke intriigi ka sisse tänasesse õhtusse. Et mina olen seisukohal, et Euroopa on mitte üleastumine ja see kõik saab alguse ühest teatud tüüpi lepingust, mis on Euroopa südames. Ja see on vasallileping. Ja selline leping sõlmiti siis vasalli ja senjööri või siis isanda ja tema järgija vahel. Ja sellel lepingul olid kahepoolsed kohustused. Vasall kohustus senjööri teenima, aga mitte tingimusteta. Senjööril oli samamoodi vasalli ees kohustusi ja teatud tingimustel see leping katkes automaatselt, näiteks siis, kui senjöör vasalli lõi kepiga või rusikaga. Kui ta relvaga lõi, siis see oli eriküsimus. Ja see nüüd loob küllaltki erilise lojaalsussideme, mis põhineb kahepoolsel väärikusel. Kui me võtame nüüd idapoolse maailma, siis esiteks lepinguid nendel tingimustel ei sõlmita. Ja teiseks, kui neid ka sõlmitakse, siis need on ühepoolsed lepingud. Mina võin teha sinuga kõike, aga sina minuga ei tohi teha mitte midagi ja kui mulle see ei meeldi, mida sina teed, siis see otsustusõigus on minul. Et siin ei ole sellist pariteeti või kahepoolsust. Ja see loob omalaadse aukoodeksi, millest tuleb hiljem parlamentaarne demokraatia, humanism ja paljud teised ilusad ideed. Aga nüüd selle südames on midagi väga feodaaltsivilisatsioonile omast. Ja me võime Euroopat kuidagi ruumiliselt ka määratleda, et Euroopa on see, kuhu kunagi jõudsid välja Rooma leegionid, kus on antiikpärand, Rooma impeerium, mis kandis Kreeka kultuuri, hiljem see kõik haakub kristlusega, tõesti, seal on kristlik pärand. Aga mulle tundub, et kogu selle Euroopa idee südames on kahepoolne ustavusvanne. Hiljuti oli siin võimalik vaadata suurepärast Voropajevi näidendit, Teherani konverents, teatru, mis soovitan väga. Ja seal on juttu, mis on kultuur ja see kummalisel kombel põhineb ka negatsioonil või eitusel, et kultuur on see, mida me võiksime teha. Meil on selleks kõik vahendid olemas, võimalik, et meil on isegi jõupositsioon, aga me ei tee seda. See on ka Euroopaga seotud, et see ei ole ainult geograafiline ruum, et see on pigem vaimne ruum või teatud kokkulepe. Mulle tundub ka naiste õigused tulenevad sellest samast
vasalli ja senjööri kokkuleppest, mis on omakorda seotud Neitsi Maarja kultusega, sellel on pikk ja ilus lugu, aga just seesama võrdõiguslikkus ja ma ei astu teatud piirist üle. Kirjanikel on väga kallis sõnavabaduse teema ja tõesti sõna peabki vaba olema, aga sõnavabadus ei tähenda ka seda, et sisemine tsensor täiesti välja lülitub. Kusagil on siiski asjad, mida me ei tee ja keegi ei sunni meile seda väljapoolt peale, seda keeldu, me ise võtame selle keelu. Ma arvan, see on sellises kõike lubavas maailmas väga oluline, sest kui me võtame selle, mis toimub Ukrainas praegu, siis üks valitseja lihtsalt võttis vastu otsuse, teda ei huvita isegi mitte kaasuspelli või sõja põhjus või ettekääne, ta lihtsalt teeb seda jõuargumendilt. Aga nüüd selgub, et teisel poolel on ka jõudu. Mis siis edasi saab? Jõud otsustab. Et selline mõte. Ma nüüd ei taha Olivier väiteid kuidagi põrmustada, et see on pigem selline mündi või medali teine pool. Non mais justement, c'est ce qui fait le charme de l'Europe, c'est qu'il n'y a pas une définition. Ja see ongi Euroopa charm, et ei ole ühte kindlat definitsiooni. Mais c'est aussi intéressant, enfin, au fond, ce que raconte Tiit, c'est l'idée de la relation contractuelle. See on huvitav, et see, mida Tiit räägib, see on selline tehingu idee. Et dans ma vision, il y a aussi une vision très française qui est celui évidemment de la révolution de 1789. J'imagine que cette idée de la transgression ne vient pas de nulle part. Ja minu peas on see kõik muidugi seotud Prantsuse revolutsiooniga aastal 1789, et see üleastumiste idee ei tule ju tühja koha pealt mulle. Aga kas ei ole natukene niimoodi, et enne meil oli aega defineerida ja juuksekarva lõhki ajada ja vaielda ja nüüd me enam isegi ei mõtle, vaid me lihtsalt teame, et me oleme üks Euroopa alates 24. veebruarist ja et me lihtsalt peame tegutsema, mitte enam defineerima? Muidugi see ilmselt on ka olnud Vene Föderatsioonile suur üllatus, et seesama Euroopa, mida nemad lugesid millekski määndunuks või kõdunenuks, osutub nüüd üllatavalt tugevaks. Et see on võimalik, et midagi, mis nüüd tuleb antoloogia järgses perioodis, et see maailm ei tähenda ainult allakäiku või Belle Epoque'i lõppu. Nüüd Eesti roll on siin huvitav, et me võime tõesti teoretiseerida Euroopa üle, aga meie siin saalis me teame, mis see on. See on tsitadel vastu teist tsivilisatsiooni. Ja headel aegadel on nende tsivilisatsioonide vahel suhtlemine, kaubavahetus, kultuurivahetus. Ja teistsugustel aegadel on sõda. Ja see on nüüd midagi, millega on elatud sellel maal sajandeid ja see kõik jätkub. Et see, mis praegu on, ei ole midagi uut, see ei ole midagi šokeerivat, see on pikk ja iidne ajalooline muster ja võimalik, et šokk on nüüd selles, et meil tuleb leppida, et see maailm on jätkuvalt nii, nagu ta oli 13. sajandil, 17., 18., et see ongi meie selline ajalooline osa. Ma mäletan, 90-ndatel oli huvitav hetk, ma töötasin riigiametis ja siis tuli Lääne-Euroopale või õigemini institutsioonidele tõestada, et Eesti kuulub Euroopasse. Eesti on vääriline liitumaks siis euroopalike institutsioonidega. Ma kogu aeg mõtlesin, et huvitav, et peaks need inimesed Tallinna vanalinna kutsuma, et lihtsalt nendega veidi ringi jalutada. Et kogu see Euroopa on meie ümber. Tõsi, need väärtused muutusid sellisteks veidikene hõredateks, aga ma arvan, et siin ei pea tõestama
kas me oleme Euroopas või me ei ole, me oleme siin olnud üle 700 aasta. Juste peut-être pour se compléter ce que Tiet a dit, je pense que Poutine a vraiment pensé que Michel Houellebecq représentait l'Européen contemporain. Dans ce sens, mõnes mõttes see on õigus. Tahtsin lisada Tiidule, et Putin arvas, et Michel Houellebecq esindas Euroopat kui sellist praegu. Cette espèce de culte de la décadence, le fait d'une forme de cynisme, le fait de ne plus croire en rien. En tout cas, que les héros, si on peut les appeler, les désigner comme ça, les personnages des romans de Michel Houellebecq étaient les Européens. Selline dekadentsi kultus, küünilisus, ja kui Michel Houellebecqi tegelasi võib nii nimetada, et need kangelased olid tema jaoks eurooplased. Et heureusement, nous sommes encore différents des personnages de Michel Houellebecq. Aga õnneks me oleme praegu ikkagi erinevad selle teose kangelastest. Muidugi me oleme, isegi mitte meie, aga ukrainlased on ju antipoodid, et nad lihtsalt võtsid vastu otsuse, et me soovime kuuluda Euroopasse. Ja nüüd ida pool tekkis selline protest, et millest te nüüd räägite, et te ei ole seal kunagi olnud, te olete osa suurest slaavi projektist ja ukrainlased reageerisid sellele veidi teistmoodi. Ja sealt nüüd tulebki see hirmu ja võib-olla ka alaväärsuse selline kombinatsioon. See minu lugu, mida ma kirjutasin, see räägib hirmust või traumast ja sellest, kuidas üle saada. Ja nüüd kummalisel kombel on tekkinud täiesti teistsugune hirm. Heli mainis tuumasõda, et see on ka minu lapsepõlve hirm ja kui te nüüd mõtlete kas või Tartu Ülikooli raamatukogu peale, siis seal on suur tuumavarjend, ka selle maja keldris on sellised ruumid, mis olid mõeldud tuumasõja puhul varjumiseks. Aga me oleme selle hirmu ära unustanud. Vahepeal on olnud teistsugused hirmud ja nüüd järsku on see tuumasõja hirm tagasi. Ja mis me siis peale hakkame sellega? Kardame kõik ühiselt või? No, mõelda tuleb, aga seesama evangeelne sõnum, ärge kartke, see on tegelikult väga praktiline sõnum. See tähendab seda, et saatus tuleb alati teisel kujul, kui me parajasti kardame. Et juba see muudab sellise hirmu tundmise mõttetuks. Et ei tohi olla hoolimatu, aga enamasti me kardame valesid asju. Ja nüüd see transgressioon, millest Olivier rääkis, see on ka teatud mõttes hirmu vähenemine või puudumine, uute piiride katsetamine, miks mitte, maadeavastused, ka osa Euroopa identiteedist. Vaatame, mis seal horisondi taga on, äkki vesi kukub järsult alla, aga äkki on seal veel midagi. Aga teie olete mõlemad kirjanikud ja kirjanik, see tähendab kedagi, kes seob sõnu asjadega ja kui asjad on muutunud, kas te tunnete, et teie suhe sõnasse on muutunud viimase paari kuu jooksul? Või mida üldse kirjanik teeb? Või äkki nüüd just kirjanik teeb rohkem, veel rohkem kui enne? Mida saab kirjanik pärast 24. veebruari? C'est difficile de répondre encore. Je crois qu'on est... un écrivain a besoin de temps en général, et particulièrement lorsqu'il y a des événements historiques de cette ampleur. Donc, moi, j'ai eu un effet de sidération un peu comme tout le monde. Mul on raske selle küsimusele vastata, ma arvan, et kirjanikul on alati vaja aega, eelkõige kui on tegu nii suurte ajalooliste sündmustega. Ma ise ka olin palju mõttes.
évidemment, personne ne sait ce qui va arriver, enfin, quelle leçon historique cette guerre va donner. Ja keegi ei tea, mis juhtub. Me ei tea, milliseid ajaloolisi õppetunde me sellest sõjast saame. Je crois que ce genre d'événement historique appelle aussi en général à la modestie. Ma arvan, et sellised ajaloolised sündmused näitavad meile, et me peame olema vaoshoitumad. Au soutien, mais à la modestie. Au soutien du peuple ukrainien, mais à la modestie. Me peame toetama ukrainlasi, aga vaoshoitult. Et que l'écrivain, qui est en général un être assez égocentrique, on va dire, Aga kirjanik on selline egotsentriline olend üldiselt. peut peut-être prendre justement un peu de distance quand il y a des événements pareils, se mettre un petit peu en retrait tout en soutenant, mais sans nécessairement se mettre au premier plan. Et ta peaks natuke eemalduma sellest olukorrast, jah, peab toetama neid inimesi, aga mitte olles nii-öelda esireas. Ja mina võin öelda, kuidas see lugejana mind on küll muutnud, et lugeda on raskem ja ma tunnen, et ma loen teise pilguga, et teatud osa sõnast on devalveerunud. Et see, mis juhtub praegu, mõjutab kirjasõna kõige otsesemas mõttes, et ma hiljuti käisin ühe kolleegi teose esitlusel ja ta palus, et ma temaga vestleksin ja ma olin veidi mures, mõtlesin, et äkki see teos on nõrk ja siis ma pean lihtsalt ära ütlema, sest et ma ei suuda rääkida millestki, mis on auklik või mis paistab läbi. Õnneks see teos ei olnud hõre, et ta oli väga hea ja vaatan praegu Leena Toomasberg istub otse minu ees, et Leena, ma loen praegu sinu tõlgitud Flandria teed ja Claude Simoni romaan, mis räägib siis Prantsuse armee või õigemini Prantsuse eskadroni vastupanust Teise maailmasõja ajal. Ja ma loen seda ja mõtlen, et kuidas üks raamat saab olla nii aktuaalne, et see on tänase päeva raamat, et seda peaks soovitama. Ja ometi see on ajalooline romaan, mis on kirjutatud 60. aastal ja mis räägib 40. aastast. See on tänane päev. Ja see ei ole nüüd ainult selles, et tegu on suure kirjanduse ja klassikaga, ei ole. See romaan on kirja pandud täpselt samasuguses õhustikus või olustikus või vibratsioonides, milles me end leiame. Ja Claude Simon ise oli ratsaväe ohvitser, ta tegi selle teekonna läbi, ta ei kõnele sellest, mida ta on välja mõelnud, et teatud mõttes on see ka kehaline kogemus. Et kirjandus muutub meie ümber ja siin on nüüd huvitav moment, kuidas välja selekteerida tõeliselt väärtuslik osa kirjandusest. Et ma usun, et me kõik loeme täiesti teistsuguse pilguga ja ei taha lugeda sellist nukrat juttu või hala või kurtmist, et teinekord on kiusatus kurta, aga siis mõtled, et kuidagi ei ole ajakohane. J'ajouterais que certains mots ont retrouvé leur sens avec cette guerre. Ma tahtsin lisada, et mõned sõnad on taas leidnud oma tähenduse tänu sellele sõjale. Alors je ne sais pas comment ça s'est passé en Estonie, mais par exemple l'année dernière en France, lorsqu'on a voulu que les gens se vaccinent, ma ei tea, kuidas oli Eestis, aga Prantsusmaal eelmisel aastal, kui taheti, et inimesed vaktsineeriksid ennast, certains ont parlé de dictature, de fascisme. Mõned inimesed rääkisid diktatuurist, fašismist. Et quand on voit aujourd'hui ce que fait Poutine et en Ukraine et avec sa propre population, aga täna, kui me näeme seda, mida teeb Putin Ukrainas ja ka omaenda elanikega, on retrouve le sens véritable et de la dictature et du fascisme. Me saame taas aru, mis on fašismi ja diktatuuri tõeline tähendus, mida need sõnad tähendavad tegelikult. Et donc quelques mots ont retrouvé leur sens, quelques mots qui étaient galvaudés et qu'on utilisait à tort et à travers. Nii et on mõned sõnad, mis on taas leidnud oma tähenduse, mida enne kasutasid kõik kõige kohta.
see on sõnad, mis on kadunud, üks Ukraina literaat, ukrainlanna, ütles mulle, et Ukrainas ei küsita, kuidas sul läheb, telefoniga vesteldes näiteks, küsitakse, et kas lähedased on terved. Et teatud väljendid on kadunud, et kui me räägime sõnade või väljendusviisi muutumisest, siis me ei räägi millestki abstraktsest, et kirjanik on stiili muutnud. Et see on osa reaalsusest, et reaalsus kustutab midagi ja seevastu midagi tuleb tugevalt esile, et kirjutada praegu on keeruline, aga ma usun, et ka need teosed, mida praegu kirjutatakse ja tõlgitakse, et need tulevad teistsugused. Et see teeb selle aja küllaltki eriliseks. Mul on kohutav kiusatus küsida vähemalt üks asi veel, ma ei tea täpselt, kuidas meil selle ajaga on, aga ma ikkagi küsin. Selline kergelt marksistlik Ungari kirjandusteoreetik Georgi Lukács on näiteks rääkinud sellest, et iga ajastu loob oma kirjandusvormid ja vastupidi, et kirjandusvormid on täpselt selle ajastu peegeldus ja et näiteks tragöödia oli ainuvõimalik antiikajastu niisugune kehastus, sest see oli totaalne ühiskond, mis oli ka võimeline ennast sellises totaalses vormis väljendama. Samal ajal kui romaan tuli koos kapitalistliku ühiskonnaga, siis oli selline subjekt, kes juba nagu eraldus maailmast ja oli võimeline kuidagi ennast vaatlema ja siis olid seal igasugused sellised fragmenteeritud majandussuhted ja ühesõnaga, et romaan on kapitalistliku ühiskonna niisugune loomulik eneseväljendus ja Céline, minu armas Céline on öelnud, et kui maailm muudab hinge, muudan mina vormi. See on nii, ja võib öelda, et maailm on viimaste kuude jooksul väga selgelt hinge muutnud. Et kui te nüüd oleks koostanud selle kogumiku praegu, kas te midagi oleks vormiliselt teinud teisiti, sest vorm ongi ju tegelikult sisu? C'est aux auteurs du recueil qu'il faut demander. No, selle... Seda peaks küsima autorite käest. Ei, aga ikkagi koostaja ütleb, mida ta tahaks. Bien sûr, non, mais bien sûr. Là aussi, c'est difficile à dire. Je pense qu'il y a plusieurs pistes, en fait. Ja siin on ka raske öelda. Ma arvan, et on mitu erinevat võimalust. Quelqu'un qui lit régulièrement les journaux, qui s'informe, aujourd'hui, peut être incroyablement déprimé. Inimene, kes loeb ajalehti, kes on informeeritud, võib praegu olla tõelises depressioonis. Entre la guerre en Ukraine, le réchauffement climatique, l'ancienne pandémie, enfin la pandémie, éventuellement les suivantes. Meil on Ukraina sõda, globaalne kliimamuutus, pandeemia, see, mis just sai läbi ja uued pandeemiad. Les conséquences économiques de tout ça. Ja kõige selle majanduslikud tagajärjed. Et donc ce lecteur informé, qu'est-ce qu'il a envie de lire? Ja siis informeeritud lugeja, mida ta tahaks lugeda? Est-ce qu'il a envie de totalement s'éloigner, de vraiment de plonger dans une fiction qui mettrait totalement de côté cette actualité très lourde? Kas ta tahaks täiesti eemalduda sellest raskest reaalsusest, lugeda midagi väga ilukirjanduslikku, mis on sellest väga eemal? Et donc ça, je pense que ça va être une grosse tendance de la littérature à venir, qui est vraiment une des fonctions classiques de la littérature, à savoir l'évasion. Ja ma arvan, et see saab olema üks olulisematest trendidest tuleviku kirjandusest, sest üks kirjanduse funktsioonidest ongi just
kaugenemine, reaalsusest eemal olemine. Et de l'autre, le contraire, il y a cette espèce de fascination, mais qui est aussi liée, par exemple, au succès des séries sur les plateformes. Ja teiselt poolt me näeme seda trendi, mis on seotud sarjade eduga erinevatel platvormidel. C'est un hyper-ancrage dans la réalité avec une espèce de littérature de non-fiction. Ja siin on just vastupidine näide, et me oleme reaalsusega vägagi seotud läbi mitte ilukirjandusliku teose. Alors, qui va l'emporter de ces deux formes-là? Difficile à dire, mais je pense que c'est ce qui va très fortement marquer la littérature européenne, enfin la littérature mondiale des prochaines années. Kumb neist kahest lähenemisest võidab, seda on raske öelda, aga ma arvan, et need kaks trendi mõjutavad väga Euroopa kirjandust ja kogu maailma kirjandust tulevastel aastatel. Aga kas sina oleksid teistmoodi kirjutanud, kui oleks see palve tulnud nüüd peale 24. veebruari? Võib-olla oleks raevu rohkem olnud või helistik oleks teine, aga see sama sõnum, et ärge kartke või mis ei ole mõistagi minu sõnum, ma arvan, et see ei ole muutunud. Et see ongi see põhiline sõnum praegu üldse. Ja ma usun, mis vaimselt päästab praegu ja ka seda kanti, kus me elame, või Ida-Euroopat, et see on naer. Et seda ma kogesin ka, et selline küllaltki spetsiifiline ajaloolase masendus, mis järsku laskus, ma mõtlesin, et kas see maa on tõesti nii neetud, et ta kogu aeg ketrab seda ühte tsüklit läbi sajandite ja me parajasti oleme jõudnud sellesse hetke, kus ratas jällegi langeb. Ja siis mu ette sattusid meemid, põhiliselt küll Venemaa teemalised, aga ja siis ma sain aru, mis jõud on huumoril või naerul või kui tähtis see praegu on. Et senikaua, kuni me suudame kas just naerda, aga vähemalt midagi sellist helgemat tunda, et see ikkagi päästab maailma rohkem kui mõni romaan, millega autor piinleb ja piinleb. Nojah, meil oli tegelikult veel ilusaid plaane, meil oli näiteks selline plaan, et Tiit loeb ette oma teksti, mis lõpeb ka väga lootusrikkalt, aga meil ei ole praegu aega, siis te peate leppima sellega, et võtke teadmiseks, et see raamat on tõlkimisel juba eesti keelde, usin töö käib kuluaarides ja kui ma õigesti aru saan, siis kuidas see oligi järgmise aasta? Aga siiski töö käib. Mina lihtsalt vana küünikuna lisaks kõigele ilusale, ma ütlen lihtsalt seda, et kui ma nüüd räägin lihtsalt enda kui lihtsa lugeja perspektiivist, tükk aega kuidagi ei ole tahtnud reisida. Mulle tundub, et ei ole nõmedamat asja kui reisimine. Et ma tahan olla oma toas vait ja kõik ära unustada. Ja milleks mulle veel järjekordne katedraal, milleks mulle veel järjekordne väljak, milleks mulle veel järjekordne muuseum, et ma kuidagi reisin rohkem, kui ma lähen prügikasti välja viima ja satun mingisuguse kodutuga kokku või sõidan Eesti teise otsa. Ja ma pean tõesti ütlema, et seda raamatut lugedes, kuigi ma sain aru, et ma samal ajal pean sellest ka rääkima ja nüüd see näeb välja nagu müügitegevus, aga ma tõesti tundsin sellist täiesti kummalist tunnet, et ma tahan minna Amsterdami, et ma tahan minna Bratislavasse või et ma olen ju kunagi Roomas käinud ja seal Kolosseumi ees seisnud ja vaadanud, et selline mürakas, et mis ma siin teen. Ja nüüd ma tundsin, et ma tahaks kuidagi Itaaliasse minna. Et kuidagi sellel raamatul on selline kummaline omadus, et ta annab Euroopale tõesti sellise käega katsutava dimensiooni või mingisuguse sellise
sellise emotsionaalse sideme kuidagi. Nii et ma mõtlesin, et ma küsin osalejate käest lõpuks, et kas meil on veel lootust, aga võib-olla ma isegi ei küsi, võib-olla ma ütlen ise igaks juhuks ära, et meil on lootust, sest võib-olla nad ütlevad midagi muud. Ja siis me ei saa niimoodi lõpetada, aga muidugi on meil lootust ja tänan väga Olivier'd, kes selle teose kokku pani ja Heli, kes küsis väga kauneid küsimusi ja ma kasutan juhust ja toetan kolleegi, Prantsuse noor fotograaf Oswald Vittover on teinud pilte laboratooriumi tänavast ja need pildid on siis seinal. Aitäh Prantsuse instituudile, kes meid täna samamoodi toetab ja tänan kõiki Kirjanike Liidu kolleege, kes oravatena ronisid mööda redelit üles-alla, et neid pilte üles panna, et see ei olnud ka kerge töö. Et aitäh teile kõigile ja muidugi kuulajatele, kes on vaprad ja vastupidavad raskel ajal. Moi aussi, je remercie. Comment on dit merci en estonien? Aitäh. Võib-olla ainult, kui kellelgi on veel mingi väga pakiline küsimus, aga kui ei ole, siis me võime sulgeda. Kõrvaruumis kostsid sellised lootusteratavad plumpsatused, kui tähele panite. Siis lõpetagem Mati küsimus. Une question? 1, 2, ça marche? On n'entend pas. 1, 2, 1, 2, oui. Bonsoir. J'ai pas je sais pas, Tiit, si tu as le texte estonien. Tiit, kas sul on eestikeelne tekst? Moi, j'adorerais, parce que d'abord, j'adore écouter Tiit Aleksejev parler estonien, parce que c'est la plus belle langue d'Europe, mais quand il la parle, mais j'aimerais que tu lises une petite page, un extrait de ce texte, parce que ça nous ferait plaisir. C'est juste une question de temps. Si on a le temps, évidemment. Ok. Ma tahaksin väga, et Tiit Aleksejev loeks oma teksti, et ta räägiks eesti keeles Euroopa kõige ilusamast. Ma olen muidugi väga liigutatud, täiesti juhuslikult, teksin selja taga, aga ma säästan teid terve selle loo ette lugemisest. Aitäh, Erik, et see lugu on löödud kvantideks, et ma võib-olla loen siit ette lihtsalt ühe lühikese lõigu, võib-olla sellise laboratooriumi tänavast, 1.5 minutit. Veel iseseisvuse alguses ei olnud pärast pimeduse saabumist mõistlik vanalinnas ringi hulkuda ja ka valgel ajal tasus silmad lahti hoida. Nõukogude ajal liikusid vanalinnas peamiselt joodikud, armunud ja kadunud aegade ihalejad. Neid viimaseid oli vähe, sest riik oli suunatud tulevikku. Nõukogude Liitu võibki vaadelda üheainsa suure futuristliku projektina ja see ei tähendanud ainuüksi vanamaailma mahatõmbamist ja kosmosesse sööstvaid rakette. Üheks eesmärgiks oli võita surm ise. Surematus oleks teinud Nõukogude inimesest paradiisi asuka. Impeeriumist oleks saanud üks ainus suure armastuse tänav. Laboratooriumi tänava ajalooline nimi oli Armastuse tänav. Tulevik oligi jätkuvalt helge, aga olevik muutus aina trööstitumaks. Üks mu sõber on rääkinud, kuidas ta käis väikese poisina laboratooriumi tänaval õmbleanna juures pükse parajaks tegemas. Rublade asemel tasus ta lihaga, millest oli alaline puudus ja mille toidupoes töötanud ema oli talle kaasa andnud. Tal on meeles lihakäntsaka raskus ja paanikahoog, mida ta õmbluskoja ukse ees tundis. Tal oli tunne, et tal seisab ees kohtumine kiskjaga, toorest lihast toituva eelajaloolise inimesega.